Sisimiuni peqqissaavimmi immikkoortortat ilagivaat Veneria. Tassanilu inimi misissuisarfimmi kinguaassiuutitigut nappaateqartoqalersimanersoq misissuisoqartarpoq. Ukiuni 2017-imiit 2020 ilanngullugu, tassa ukiuni tallimani, kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillatsissimasut nalunaarsorneqarneranni takuneqarsinnaavoq tunillatsittartut amerlasut. Kisitsisit taakku ukiuni kingullerni suli takusinnaasagut annertuallaarujussuarput paasititsiniaanerit ingerlasaraluarlutik, ataavartumik taakku ukiut tamaasa ila uagut peqqernissaqarfimminngaanniit paasititsiniaasaraluarluta. Kinguaassiuutitigut nappaataalersartut assigiinngitsut sisamat, gonorré, klamydia, HIV aamma syfilis, inunnit qanoq amerlatigisunik atugaasarnersut kisitsisinngorlugit nalunaarsorneqartarput, qaammatikkaartumik allattorneqartarlutik ukiumilu ataatsimi qanoq amerlatiginersut takuneqarsinnaalluni. Ukiuni tallimani nalunaarsukkat naapertorlugit kinguaassiuutitigut nappaataalersartuni taakkunani sisamani Sisimiuni tunillatsissimasut katillugit 2678-iupput, gonorrémut 829, klamydiamut 1785, HIV-mut qulingiluat kiisalu syfilisimut 55. Tassa 2017-imiit 2021 ilanngullugu. Sisimiuniinnaanngilarli, nunarpummi tamaat isigigaanni gonorré aamma klamydia amerlasuut kinguaassiutaasigut nappaatigineqartarput, ukiunilu 2010-miit 2020-mut pingaartumik arnani 6000-init amerlanerusut klamydiamik tunillanneqarsimasarput. Kisitsisit taama amerlatigilernerat peqqinnissaqarfimmut ernumalersitsivoq. Ernumanartumiippoq. Kinguaassiuut nappaataat soorlu klamydia gonorrékkut eqqarsaatigalugu ila atugagaanni aamma ilai timimikkut maluginngitsoorsimasinnaavaat tunillatsissimallutik. Taava taamaasillutik immaqa maluginngitsoorlugu nakorsiutiginngitsoorsimagunikku taava kinguaassiuutitigut imaluunniit mannissaqarfiit aqqutaatigut ingerlaarsinnaapput ikeqalersitsillugit, taavalu tassa ila naartusinnaajunnaartoqarsinnaavoq arnani. Aamma angutit naartutitsisinnaajunnaarsinnaapput aamma anisooqarfiup aqqutaatigut aamma taamatut milittoornerit, tassami klamydia gonorréllu ikilertissinnaagamiuk taava naartutitsisinnaajunnaarsinnaapput. Tamakkulu ila inersimalertilluni aamma ajornartorsiutaalertarput. Inuiaqatigiinnilu immaqa aamma qanoq aningaasartuutit aamma ila amerlassutaasinnaapput assersuutigalugu tamaat isigigaanni ila. Gonorré aamma syfilisi siornatigut nunatsinni amerlasuunit atugaasarsimapput, ukiulli ingerlaneranni taakkunannga tunillanneqartartut ikilingaatsiarsimagaluarlutik. Kisianni massa ukiut kingulliit aamma tusarsaaqilernikuuvoq syfilisi, kinguaassiuutip nappaataa aamma. Tammartutut iusannikuugaluarpoq nunatsinni, 70-ikkunni annertuumik atugaariarluni, taava atugaajunnaariarluni ukiuni kingullerni gonorrélu taakku marluutillugit aamma tusarsaaqilernikuupput amerlasoorujussuullutillu aamma inuusuttut akornanni. Allaat aamma 15-iliineqanngitsut ilanngullutik ila, inatsisit oqarpoq ila atoqateqaqqusaanngitsoq 15-iliitinnatik, kisianni aamma inuusuttuaqqat akornanni tusarsaasarput. Tamakkulu aamma eqqumaffiginiarneqartarput soorunami aamma angajoqqaat aamma eqqarsaatigalugit aamma akisussaaqataanissaat aamma sullitarineqartarput. Nalunaarsuisarnermi tunillatsissimasut ukiui ilanngunneqartarput. 2020-milu nalunaarsukkamik takuneqarsinnaavoq 15-iliineqanngitsut katillugit 25 gonorrémik imaluunniit klamydiamik tunillatsissimasut. Kunorilli klamydiallu saniatigut HIV inuusunnerusut akornanni aamma atugaalersimavoq. HIV akornatsinniippoq aamma inuusuttut akornanni. Taama kinguaassiuutit nappaataat taakku soorunami massakkut nakorsaataa ajunngitsorujussuugaluarpoq HIV-raluarluni ukiorpassuit aamma nalinginnaasumik inuusoqarsinnaavoq. Kisianni tamakku pinaveersaarniarlugit peqqissumik inuunissaat kissaatiginaraluaqaaq inunnik toqqissisimanarnerusumik tamanit ila nammineq akisussaaffilimmik nalinginnaasumik inuusinnaaguni aamma atoqatigiinneq eqqarsaatigalugu. Nappaatinut takkuttarumaartunut akiuussutissalersuisarneq ingerlanneqartarpoq. Akiuussutissallu tamakku ilaat kinguaassiuutitigut nappaateqalernissamut pinaveersaartitsiniutaapput. Hepatitis B taanna tigulluummi kalaallisut taasarpaat. Aamma akornatsinni aamma atugaasorujussuuvoq, nunatsinni taanna atugaasorujussuuvoq. Taamaammat piumasaqaataalernikuuvoq hepatitis B-mut akiuussutissamik tunniussisarneq. Tassa tunillaassuinerit tamakku pivallaarunnaarniarlugit. Taamaammat tassa atoqatigiittalerneq suli pilertinnagu inuusuttut kapitittalernikuupput tigulluummut tunngasumik pinaveersaartinniarlugu. Taavalu aamma HPV-mik taasartagaa taanna aamma atoqatigiinnermi tunillaattartoq aamma taanna pinaveersaarniarlugu tassa niviarsissani taanna aamma tunniunneqartarpoq. Aamma taakku qujanartumik akiuussutissat tunniunneqartarput. Taava neriussaagut tassami atugaanerit taakku tusarsaavallaarunnaariartortut. Akiuussutissalersuisarneq paasititsiniaanerillu ingerlanneqaraluartut kinguaassiuutitigut tunillaassuisarneq kisitsisitigut suli qaffasippoq. Tunillaassuisarnerillu ikilisinniarlugit allaanerusumik paasititsiniariaaseq atorneqartariaqarnersoq Aani Sofiamut apeqqutigaara. Tassa taanna apeqqut qanoq ila eqqartortuartarparput. Taava ataatsimiititaliani aamma eqqartortarlutigu. Taava ilusilersorniarsarisarparput allaanerusunik ila. Taakku paasissutissat nalinginnaasut eqqortut saqqummiuttaraluarlugit aamma isumaqarpugut ajunngivissumik saqqummiunneqartaraluartut paasineqartartullu paasititsiniaanerigut. Taava kisianni taamaakkaluartoq suli amerlaneri, amerlavallaarneri eqqartorlutigit taava soorlu uani ukioq manna eqqartoqatigiinnitsinni taava qanoq isilluta allaanerusumik immaqa paasititsiniassaagut. Taamaasilluta taanna isumataartugut taamatut Ulrikka Holm maanga sexolog tamaanngartinniarlutigu. Qanoq, aallartivinnginnerani halv time pisariaqartikkit qanilaallusi. Ulrikka Holm sexologitut ilinniarsimasuuvoq atoqatigiittarnermullu tunngasunik paasititsiniaasarpoq saqqummiisarlunilu. Nunatsinnilu sumiiffiit amerlasuut tikittarsimavai. Aani Sofiallu oqaatigisaatut Ulrikka Sisimiuliartinneqarpoq innuttaasunut aammalu atuartunut angajullernut saqqummiiartortillugu. Pingaarnertut oqaluttuarivara imminut qanoq paarinissaq, kinguaassiuutit qanoq paarineqassappat, seksualiteti inummut qanoq sunniisarpa, timitsinnut qanoq sunniisarpa, tarnitsinnut, inooqataanitsinnullu qanoq sunniisarpat. Taavalu akisussaaffimmik tigusinissaq. Uani imminut paarineq qanoq isumaqarpa, qanoq imminut paarinerusinnaavugut, kinguaassiuutigut qanoq paarisassappat. Assersuutigisarpara kigutigissartarpugut, kigutigut paariniarlugit. Salittarpagut, ila, paarilluartarparput. Taava kinguaassiuutinuku mininneqartaramik, imatut inooriaaseerigatsigu kinguaassiuutigut qanoq paarissallugit eqqartorneqarneq ajortoq, pingaartinneqarneq ajortoq. Qanoruna paarisassat, suunuku mianersuugassaasut, aamma nukkassartarnissaa assersuutigalugu, timeq nukkassartarparput, peqqissuuniaraangatta aamma iliuuseqartarpugut, aamma kinguaassiuutit peqqissuunissaanut iliuusissat suuppat, sakkut assigiinngitsorpassuupput. Kinguaassiuutigulli paarilluassagutsigit sakkut assigiinngitsorpassuit suusinnaappat imaluunniit kinguaassiuutigut paarilluarniarlugit iliuusissagut suusinnaappat, Ulrikka aperaara. Una uanga ujartornerussavara sukumiinerusumik, suunuku ukkat tarineqarsinnaasut. Taava tassa kinguaassiuutip paarinerani misissortikkiartortarnissaq ippigisaqaraanni, taavalu atoqateqarsimagaanni imminut illersornani misissortittarnissaq. Taakku uteqattaariartuaarnerani imminut paarinissaq aamma sungiusagassaagami inuiaqatigiit iluani. Ulrikkap innuttaasunut saqqummiisinneqarnerani kommunimi pitsaaliuinermut siunnersortit suleqatigineqarput. Takusinnaasatsitut inuusuttuupput inersimasut aamma arnat angutillu tamarmik. Soorlu siornatigut immaqa arnaannaanerusarput. Massakkut malunnartumik aamma angutini arlalinni inuusuttunillu peqataasoqarpoq, apeqqutini ammasoqarpoq. Aamma qujamasullutik naanerani ima apuussuipput. Innuttaasut saqqummiivigineqarnerisa saniatigut atuartut angajulliit aamma paasititsiniaavigineqarput. Atuartunulli paasititsiniaasarneq ukiut tamaasa Sisimiut Peqqissaavianniit ingerlanneqartarpoq. Paasissutissat saqqummiuttarpagut, soorlu uagut Napparsimaviup meeqqerisuaninngaanniit ukiut tamaasa ingerlaartumik paasititsiniaasarpugut, soorlu 6. klassimi ila, qanoq, timip arnap angutillu sananeqaataa qanoq ittuunersoq, tamakku nalinginnaasumik, soorlu paasineqarnissaat, paquminanngitsumik tassa taamatut sananeqaaterput pillugu ila saqqummiuttarpagut, taava soorunami aamma meerarpallallutik ilai aamma immaqa paquminarsinnaasunik saqqummiigaangata illakusuttarput aamma tamakku inissaqartittarpagut, taava 8. klassimi aamma kinguaassiuutit nappaataanut tunngasunik, atoqateqartalernermut tunngasunik saqqummiisarpugut. Taava atoqateqariaatsit suuneq assigiinngitsut aamma. Taavalu aamma inuunerup ilagiinnarpaa aamma atoqateqartarneq. Taava taanna kisianni aamma peqqissumik atoqateqariaatsit taakku nammineq nalunnginnissaat, killissaq kusanartut nalunnginnissaat, ila tamakku paasitikkusuttarpagut nammineq akisussaaffigiusinnaaniassammassuk. Ulrikka aamma atuarfinni paasititsiniaasarpoq saqqummiisarlunilu, Sisimiuniinnerminilu atuartunut saqqummiivoq. Suulli ukua atuartunut saqqummiuttarai? Seksualitetimut pisinnaatitaaffigut suuppat. Tassani ersarittorujussuarmik timi nammineq uagut naalagaaffigivarput. Oqartussaaffigalugulu. Imminut uagut pisinnaatitaaffigut ilisimanerani aamma sakkussat assigiinngitsut pigilertarpagut. Ilaatigut inuiaqatigiinni uagut ajoraluartumik aamma atugaasarami nipangiinnartarneq. Taamaalilluni aamma ajornartorsiutit qaqilertorneqarneq ajorlutik. Kisianni tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq uteqattaaginnaavinnissaa timi nammineq uagut tassa kisitta pigigatsigu. Alla susassarinngilaat. Kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillaassuuttarnerit amerliartuinnassanngippata pitsaaliuinermik suliaqartut peqqinnissaqarfillu neriupput. Paasititsiniaanerit ingerlanneqartartut saniatigut sexologi peqatigalugu paasititsiniaaqqinnerit sunniuteqarsimassasut. Innuttaasut neriulluta uuma kinguneranik aamma oqallinnerulerlutik, eqqarsarnerulerlutik, pissarsisimassasut inuppassuimmi peqataapput Knud Rasmussens Højskolia aamma atuarfiit tamarmik oqalugiarfigineqarput tamarmik, angajulliit taavalu aamma innuttaasunut oqallitsitsineq pivoq. Taamaammat neriuppugut arlaatigut angerlarsimaffimmi siaartiterneqarluni eqqartorneqarluarsimassasoq. Pisariaqartorujussuuvoq innuttaasunit taamatut eqqartueqatigiinnissaq ullumikkut soorlu eqqaaneqartoq suli pequmigineqarpoq, taamaammat siunissami neriuutigisorujussuuarput angajoqqaat allallu aamma suleqatigalugit qanoq iliorluta meerartagut oqaloqatigisinnaanissaat eqaallisarnerusinnaaneripput immaqa taama oqarluni. Taavalu qaammarsaanerit ingerlajuaannarnissaat aamma taakku ukiut kingullerni ingerlappagut. Kinguaassiuutitigut nappaatit pinaveersaartinniarlugit paasititsiniaanerup saniatigut aamma naartuersittarnermut tunngasut paasititsiniutigineqartarput, naartuersittariaqartartummi aamma amerlapput. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunaarusiaani takuneqarsinnaavoq 2012 kingornali naartuersittut amerlanerpaagamik 2018-imi 931-nik amerlassuseqarsimasut, ukiunilu tulliuttuni 2019-imiit 2021-mut ikiliartulaaraluartut naartuersittartut ukiumut suli 800-nit amerlanerusarput. 9. klassimi aamma klassit tamarmik aamma ukiut tamaasa aamma ingerlaavartumik tassa inuusartitsisarpugut nalinginnaasumik soorlu taakku inuusat naalungiarsuttulli qiasarput soorlu naalungiarsuvittulli ila milukkusuleraangamik tiummitikkusukkuni imaluunniit. Ja, taamatut ingerlaartumik ila tiummitittarput. Takutinniarlutigit tassa taamaappoq ila naalungiarsuuteqarluni. Taava namminneq maluginiassavaat qanoq pisariaqartoq taamatut naalungiarsuuteqarluni ila ullut pingasut taanna inuusat tiummisarpaat. Soorlu tamakku paasissutissat tamaasa ingerlaartut meeqqanut ukiut tamaasa ingerlaartut tassa isumaqarnaraluarpoq paasissutissat tunniussagut eqqortut tunniuttaraluarlutigit. Pilersaarutaanngitsumik naartulersoortut ilarpassui naartuersinnatik meerartaarnissartik toqqartarpaat, taamatullu aalajangertoqaraangat meeqqerisut sutigut tamatigut ikiuunniartartut Aani Sofia oqarpoq. Tassa soorunami meerannguaq inunngortoq tikilluaqqusaajuassaaq. Aamma aalajangersimasut ataqqisarpagut ila naartut tiummerusukkaat taava inuusuttunnguugaluarlutik aamma meerartaartoqartarpoq. Aamma qujanartumik kalaallit uagut qanilaartuuvugut ila ilaqutariit aamma qanittuuvugut, meerartaartoqaraangat taava ikioqatigiilluarneq taanna piusarpoq. Taanna ajunngilaq aamma amerlanerpaat aamma paarilluartarpaat aamma inuusuttuugaluarlutik. Taava soorunami uagut suliffitsinninngaanniit kaammattortarpagut, ikiorniartarpagut taava aamma tassami paarilluarniartarpaat. Taavalu meeraq pinngoreersoq ajunnginnerpaamik perornissaa piniarlugu tapiutaasinnaaffitsinnik taava tassa ila ikorfartortarpagut. Meerartaartulli ilaat ikiorneqarnerunissamik pisariaqartitsigaangata peqqinnissaqarfiup avataaniittut aamma suleqataasarput. Napparsimaveqarfimmiinnaanngitsoq kisianni kommunimi ilaqutariit kiffartuussiveqarfimminngaanniillu ataatsimiititaliani ilaqutariit tamakku pisariaqartitsisut taava eqqartortarpagut ikorfartorniartarlutigillu. Imaanngitsoq marserniarlugit kisianni ikiorniarlutigit meeraq peqqissumik peroriartornissaa aamma eqqarsaatigalugu. Immaqa arlaannik aamma atornerluisuusimappata tamakku aamma katsorsartinnissaannut aqqutissiuunniarsinnaallugit ila ajornartorsiulinnginnissaat meeraq aamma eqqugaannginnissaa piniarlugu. Piffissat tamakku nukiillu aamma atortarpagut. Naartuersittarnerit suli amerlammata innuttaasut tikillugit paasititsiniaanerit pitsaaliuinermik suliaqartut ukioq manna ingerlappaat kisitsisinik saqqummiillutik arlalinnillu akisassanik apeqquteqartarlutik. Apeqqutit soqutigineqarput aamma tupaallattarput iikkami takusinnaagamikkit akissutit, statistikkit, ukioq manna naartuersittoqassiuppat taava takugunikku immersornerani eqqarsariallattussaaneranut siunertaavoq apeqqutinik pilersitsineq. Soorlu tupaallattarnerat takusinnaavarput tassuuna Noria, qaammarsaaneq tassuuna pisariaqarnera ersarissiallapput aamma. Inuusuttut arlaqarmata assaa taama amerlatigippaat taanna malunnaataaqataavoq taamaalluni Inuusuttup akiniarnermini aamma eqqarsaatigeqqilaangassaanut ilaalluni. Naartuersittarnerit ikilisinniarlugit minnerunngitsumillu kinguaassiuutitigut nappaatit ikinnerulernissaat siunertaralugu paasititsiniaasarnerit ullutsinni naammagunnaarsimanerlutik Aani Sofia aperaara. Uagut isumaqaraluarpugut taakku paasissutissat nalinginnaasut ulluinnarni peqqissumik inuunissaq, killissaq kusanartoq tamakku aamma paasissutissiissutitut saqqummiuttaraluarpugut kisiannilu ila paasisartunngasaraluarpaa aamma taamatut paasititsiniagaangatta kisiannilu aamma suli kisitsisit taamatut oqarlutik. Imaluunniit uagut nuna kalaallit inooriaaserput, atoqatigeriaaserput allaanerunerpaa. Imaluunniit allamik aliikkutassaqarpugut. Qanoq, tassami. Ila apeqqut. Kisianni inuuneq allanngorartuartarpoq aamma periutsit allanngortarput. Paasititsiniaanerit aamma malinnaatittutut ittarpagut kisianni aamma qanoq aamma massakkut sumut. Qanoq isiussaagut. Soorunami aamma peqqinnissaqarfimmiut oqarneratut namminneq paasititsiniaanertik ingerlappaa ila. Kisianni ilumoorpoq aamma. Qanoq ukua ullumikkut sumunngukkut killiffianni paasissagaat nappaatit nalinginnaasuuginnannginnissaa aamma naartuersittarneq taama ajornanngitsumik nalinginnaasuuginnannginnissaa imminut timitsinni soorunami sunniuteqarami ilaa. Taamaammat aamma suliniartut allat makku killiliisakkut immaqaluunniit uagut suleqatigut taamatut neriuppunga siunissami suli aamma qannerulissasut pisariaqartippagut ullumikkut. Paasititsiniaanerpassuit ingerlanneqartariaqaraluartut suli amerlanerulersittariaqarpaat imaluunniit qanorpiaq iliornikkut kinguaassiuutitigut nappaatit ikilisinniarneqarsinnaappat naartuersittartullu ikilisillugit. Tassa apeqqut suu qanoruna ila. Taanna nutarsarniarsarisarpugut aamma eqqartorneqartarpoq taanna aamma qullersaqarfinni. Aamma uagut ujartuisarpugut. Isumaqarpugut aamma malinnaatinniarluta nutartilaartuartaraluarpagut. Soorlu ila aamma Sex og Samfundimi Danmarkimi aamma taanna ingerlaavartut aamma soorlu ila paasissutissat assigiinngitsut nutaajusinnaasunik ujartuilluta aamma ila pisarpugut ila. Allaanerusumik immaqa paasititsiniaanerit ingerlassappat imaluunniit paaserusunnarpoq inuiaqatigiit sunaana amigaatigigaat. Qanoruna isiorutta nammineerlutik akisussaaffitiusinnaalissagaat taamaasillutik ila kisitsisit aamma annikillisillugit. Tassa inunniikkami nammineq akisussaaffimmitsiusisussat. Qanoruna soqutiginarnerussasoq taanna apeqqut paaserusunnarpoq ila inuiaqatigiit suna pisariaqartippaat. Siunnersuuteqartoqassappat aamma tassa tikilluaqqusaapput. Kinguaassiuutitigut nappaatit katsorsarneqarsinnaagaluartut kissaatiginngisamillu naartulersoorsimasut meerartaarusunngippata naartuersinnissaq periarfissaagaluartoq peqqissuulluta inuunissarput pingaaruteqarpoq. Aani Sofiallu paatsoorneqarsinnaanngitsumik naggataatigut oqaatigivaa akisussaaffik inummiittoq. Eqqarsaatiginartarpoq qanoruna isilluta aaqqitsinniassagigut taakku kisitsisit ila naartuersittut amerlavallaarujussuarput, kinguaassiuutitigut nappaatillit aamma amerlavallaarujussuarput. Qanoruna annikillitissinnaagigut inuit namminneq akisussaaffitiusinnaagunikku taamatut imminut paarilluarsinnaanissaq eqqarsaatigalugu ila atoqatigeriaaseq peqqissumik atorlugu, nammineq akisussaaffitiusinnaallugu inersimasuni inuusuttunilu.